Пек әбесім бар еді, түш тұқтырым ба. Айып кетерге доғыры чықтық, подруганмен. Анда сұрбақан бір балабан радио. И әбдәбәлі кесе, жек башылыды. Внимание, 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 деп құтырғаны үш кері русша құлағымдан кетмей. Автоматно отырдылар. Бір мен алып сейін, үйірім 40 тәне маған бір машина қоя, бір тәне барса қоя машина 40 тәне аяқсын тұрамыз. Аны сол неме кебек, таяқ кебек, бір-бір соқыша. Бара төке біздің көлге, аны ақиярын түбіне, аны окоплар ятылған, оларына аштыра. Бомба кей, мұнда да түші, анда да түші, аны қорқамыз, отырам, бомба тоқсаңыздың кені башайын, ашыма, топырам. Ана келілер памбық қалып кістілер түрге. Біз памбық не оған білмейдік. Костерлер башладық чалышыма. Анда памбықта чалыштым. Пек яқшы чалыштым. Мақтадылар. Ма 100 грамм подушечке конфет премьер берілі сұлотта. 300 кило памбық жиған түр. Соны мен шығап келдім. Бабам ята. Баба, баба, ана, жең бейткен, енді яқшымыз, еп мұсау қалды деп құшыра. Рахметті баба, башын көттерді, сау оған бір күн лақтын көрерсіз балам деді. Екі сәтке бағында бабам иман етін берді, өлді баба. Сабап бамық жима күтсек, бабам башы аны ерде ятла. Кеудесі жерде ятса, етқаман үшіне шақалар ашаған бабамы, кеніклері қалған. Мені де ғамдан азат елең. Не күнайым бар бені. Ашылмамыш күлдері бензе. Назлы да ярым бар мен.